Бзиара шәымаз, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә адырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: ауал ахәҭак ранарыжьит Аԥсны афымцанхамҩа аҭагылазаашьа иазааҭгылан атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Аҩнеихагылақәа рхыб ақәа анкылсуа, ӡбашьас ироуеи акоммуналтә уадаҩрақәа? Издыруада амш зеиԥшрахо? Иахьа аҳауагәаҭаҩцәа иазгәарҭоит рзанааҭтә мшы. Аԥсны афымцанхамҩа аҭагылазаашьа азҵаарақәа ирылацәажәеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Уи иалахәын аԥыза-министр Артур Амқәаб, аминистрцәа, жәлар реизара адепутатцәа, аилак Амшын Еиқәа афымцамч анапхгара. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны афымцанхамҩа аԥсы зылҭоу амыругақәа рықәра адура мацара ицәырнаго апроблемақәа маҷӡам ахархәаҩцәа лашарала реиқәыршәараҿы. Ари азҵаара есышықәса аӡбара рыҽшазыркуагьы, макьана аҭыԥ ақәҵара уадаҩуп. 20 шықәса инареиҳаны, имаҷымзаргьы иҟаҵо, иазхоит ҳәа уҳәартә аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Иҵегь ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп ирацәаӡоу азҵаарақәа рыӡбара иаарласны изыхәҭоу ҳәа иҳаԥхьаӡо. Иӡбатәу даҽа проблеманы иаанхоит афымца ахәԥсашәарагьы. Иара ҳара ҳҟны акырӡа ишмаҷугьы, 10-15 шықәса ауал зқәу маҷҩым. Рхы иадырхәо ҳауаажәлар, ҳаструктурақәа уаҩҵас иахьырзымшәо иахырҟьаны ирацәаӡоуп иахьа аҳәынҭқарра аҟынӡа имнаӡаз аԥарақәа. Атәыла ахада иазгәеиҭеит, зхашәала маҷу еиӷьны ишыршәо амал змоу раасҭа. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, уажәы ауал зқәу аҵыхәтәантәи аҩышықәса рзы иршәар, егьырҭ ашықәсқәа раан ирзынхаз рықәхразы азакәан апроект аус шадуло апарламент аҟны иахәаԥшырц азы. Уи аҵакы реилыркаан аизара иалахәыз. Администрацией президента во взаимодействии с РУП «Черноморэнерго» подготовлен проект закона с пока таким рабочим наименованием о реструктуризации задолженности физических лиц за потребляемую электроэнергию. В соответствии с данным законопроектом предусматривается, чтобы реструктуризовать, списать задолженность за потребленную электроэнергию физическим лицам, которые используют приборы учета электроэнергии, при условии погашения задолженности в течение 2016 года, задолженности за 2015 год. В дальнейшем реструктуризовать, списать задолженность за потребленную электроэнергию физическим лицам, которые не используют приборы учета, при условии погашения задолженности за два предыдущих года и установки в течение 2016 года приборов учета. Законопроект предусматривает, с одной стороны, помимо реструктуризации и амнистирования задолженности, меры по повышению ответственности и создания правовых рычагов воздействия со стороны РУП «Черноморэнерго» в отношении неплательщиков. Законопроектом предусматривается наделить правом на бесспорное взыскание задолженности за потребленную электроэнергию по инкассовым поручениям с предприятий, учреждений и организаций, независимо от организационно-правовой формы и формы собственности, в случае, если имеют просроченную задолженность свыше одного месяца, только в отношении юридических лиц. И также наделить правом «Черноморэнерго» и подведомственные его организации даже в отсутствии договора на потребляемую энергию, в случае наличия задолженности свыше 3 месяцев, отключать в одностороннем порядке абонентов от сетей и прекращать подачу электроэнергии. Также законопроектом предусматриваются повышенные меры ответственности, когда юридические либо физические лица будут обращаться в том числе за выдачей лицензий, либо за предоставление им каких-либо государственных услуг, необходимость предоставлять документы, справки об отсутствии задолженности за потребленную электроэнергию. Атәыла ахада убасгьы иҳәеит, афымцанхамҩа аиқәырхаразы Урыстәыла аинвестициатә программала иаауа аԥарагьы ахархәара шазухо. Убри анаҩсгьы ирызхәыцтәуп афымца лашара злаҳауша егьырҭ амҩақәагьы ҳәа азгәеиҭеит Рауль Ҳаџьымба. Аслан Басариа, Амшын Еиқәа афымцамч анапхгаҩы иҳәеит, ауаа инырхуа алашара агәаҭагақәа зехьынџьара рыҟамзаарагьы ишаруадаҩуа аԥара аизгара. Аԥыза-министр Артур Амқәаб иҳәеит, аиҳабыра сынтәа аус адыруларан ишыҟоу афымцанхамҩа арҿиара аконцепциа. Уаҟа хәҭакахьала иарбахоит афымца мҩангараан иҟало ацәыӡқәа рырмаҷра. Иазгәеиҭеит, ахархәаҩцәа иршәу аԥарала анхамҩа цхыраара дук шузамҭо. Мы в этом году разрабатываем концепцию для решения всех этих проблем. Это не значит, что мы не занимаемся ремонтом. Вот заложены достаточно крупные суммы, которые распределительную систему мы ремонтируем, особенно в Гагринском районе, в котором она пришла в негодность. Атәыла ахада имҩаԥигаз аилацәажәараҿы убасгьы иҳәан, ауааԥсыра инырхуа афымца ахәԥса ашьҭыхра азҵаара шықәгылам. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Владислав Арӡынба ихьыӡ зху арратә фырхаҵара амузеи аҿы имҩаԥысит астолгьежь. Уи азкын марттәи ажәылара. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Иаҳгәалаҳаршәап усҟан иҳацыз, абас ахьӡын Владислав Арӡынба ихьӡ зху арратә фырхаҵаратә музеи аҿы имҩаԥысуаз аиԥылара. Уи аиҿкааҩцәа ааԥхьара рырҭеит хаҭала марттәи ажәылара анапхгара зызуази иалахәыз аибашьцәеи аҿар ирзеиҭарҳәарц усҟантәи ахҭысқәа рымҩаԥысшьа. Аҵакы ду амоуп сара сгәаанагарала. Избан акәзар, еиҳарак аҿар роуп изку иара абри аиԥылара. Насгьы игәашәҭазар акәхап, ҳасасцәа, Аԥсны зегьы ирдыруа хьыӡқәоуп, аибашьра знапаҿы иҟаз уҳәар, аиааира знапаҿы иҟаз уҳәар ҟалоит убас. Но дара ргәаанагарала абри марттәи ажәылара ишеиҿкааз, ишымҩаԥгаз, ҳара иахьа умак ҳалацәажәар ҳҭахӡамызт, изыҟалеи иара убас, убасҟак зҭахеи, имхьазар ҟамло, изыҟалеи убас, уи ҳалацәажәар ҳҭахӡамызт. Иаҳҳәар иаҳҭахын заҟа фырхаҵара иацу абри ажәылара. Ашәарҭадара асовет амаӡаныҟәгаҩ Муҳаммад Кьылба амузеи ҳамҭас иаиҭеит аибашьра ашықәсқәа рзы еснагь ицыз Аԥсны ахсаала. Уи аҿы арра ԥхьагылаҩ, акомандаҟаҵаҩ хада Владислав Арӡынба иҿаԥхьа ажәахәқәа аныҟаиҵоз иаирбаз адыргақәа ықәгылоуп. Муҳаммад Кьылба иажәақәа рыла, ажәыларақәа ахьцоз ахырхарҭақәа рҿы аиааира аԥхьа аҵыхәтәантәи адырга ықәиргылеит сентиабр 29 1993 шықәса рзы. Аҿар зҿлымҳарыла иазыӡырҩуан марттәи ажәылара иазкны аветеранцәа ирзеиҭарҳәоз. Аӡәырҩы ргәаанагарала, ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа рҿы Аԥсны аҭоурых ҿыц зырҿиоз ауаа аҿар ирзеиҭарҳәо хаҭалатәи ргәалашәарақәа хәы змаӡам ракәны иҟоуп. Даара интерес ду ҳзаҵоуп абри ахҭысқәа ҳҭоурых аҟны иаҟаз, ирылагылаз ҳаибашьцәа ражәақәа рзыӡырҩра дара ҳара ҳзыҳәан даара аҵакы ду амоуп, избанзар ҳара ҳаԥсҭазаара ԥхьаҟа-ԥхьаҟа ҳшьаҿақәа зегьы дара ирхьыԥшны, дара иаҳзаарҵаз абри ахақәиҭра иаҳзааргаз иаԥсаны ҳныҟәароуп. Убри азыҳәан сара агәаҳәара ду сымоуп абри аҩыза аиԥыларақәа рхыԥхьаӡара еиҳахарц. Астолгьежь амҩаԥгара амш иақәыршәаны амузеи азалқәа руак аҿы иаартуп марттәи ажәылара иалахәыз амилаҭ хақәиҭратә қәԥара активла рҽалазырхәыз Николаи Џьонуа изку аҭӡы. Ара ифотосахьеи ибиографиеи нарҷыданы ицәыргақәҵоуп иоуз аҳамҭақәа, инапҩыларатә блокнот, иара убас икьыԥхьны иқәуп еицырдыруа иажәеинраала ҩынтәны инаҭо. Амра Мчаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Инал Лукаша, аполитикатәи ауаажәларратәи усзуҩ, абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Константин Озган иԥсыжра ҟалоит ахәаша март 25 рзы. Аԥсыжра аиҿкааразы иаԥҵоу аҳәынҭқарратә комиссиа адырра злаҟанаҵо ала, Константин Озган дызҭоу аҭоубыҭ ықәыргылахоит Гәдоуҭа ақалақь акультура ҩнаҿы асааҭ 11 рзы. Асааҭ 14 рзы иалагоит алахьеиқәҵаратә митинг. Очамчыра араион ашколқәа рырҵаҩцәеи ашкол хәыҷқәеи агәыҳалалратә акциа мҩаԥыргеит. Дара еизыргаз хыԥхьаӡара рацәала ашәҵатәи афатәи рзыршоит араион аҟны еиҳа ацхыраара зҭаху 15 ҭаацәара. Шьыжьнаҵы ари акциа иабзоураны еизгаз зегьы урҭ аҭаацәарақәа рахь идәықәҵан. Араион аҵараҟәша аиҳабы Феликс Џьынџьиа излеиҳәаз ала, дара ирылшом изҭаху зегьы ацхыраара рыҭара. Иара игәаанагарала, ас еиԥш акциа ԥхьаҟагьы иацҵахоит. Агәыҳалалратә акциа абра ҳраион аҿы имҩаԥган, ашкол хәыҷқәеи арҵаҩцәа, нас ашкол анапхгаҩцәеи реиҿкаарала. Уи, нас, ҵакыс иамоу уи ауп. Иҟоуп ахәыҷқәа, зан дызмам, ма заб дызмам, мамзаргьы аагара зыцәмаҷу, абри, ишԥасҳәари, ахәыҷқәа рыфатә, рыжәтә, мамзаргьы реилаҳәараҿы, нас, аԥсҭазаара хәыҷык ишыуадаҩу жәбоит, убри аҟынтә абра убыс еиԥш ашкол анапхгацәа рыцхыраарала ара амаҭәа, хымԥада, нас ари иҿыцу ргәалоуп, аха иҿыцу акәӡам, аха уи ишәиҵартә иҟоу, ихы аирхәартә иҟоу, нас имбжьысуа абри афатә, абри иаркны иҟоума, мамзаргьы амакароноума, ма ашьақароума, ма ачашылоума, ма абри аӡәӡәагоума. Убыс еиԥш ибжьымсуа афатәқәа, убри, убырҭ налаҵаны абра ԥхара амамкәа иазгоуп иахьа, Ԥақәашь аганахь уа ҩ-ҭаацәарак рахь идәықәаҳҵеит. Уажәы егьырҭ хԥа-ԥшьба ҭаацәа рахь абра еихшаны убыс идәықәаҳҵар ҳҭахуп. Ари еиҭа исҳәоит, еизызгаз ҳхәыҷқәа роуп, аҵаҩцәа роуп, арҵаҩцәа роуп, ашкол анапхгаҩцәа роуп, дасу ирылшоз. Аҟәа, Гәыматәи амҩаду, аҩбатәи, аԥшьбатәи, аабатәи аҩнеихагылақәа рынхацәа аԥсуа телехәаԥшрахьы аҳәара ҟарҵеит акыр шықәса рыҩныҵҟа зыӡбара иаҳәо, аха иахьа уажәраанӡа ԥсахрада иаанхо ркоммуналтә уадаҩрақәа ртәы еиҭаҳәазарц азы. Дара ражәақәа рыла изныкымкәа ирухьоу арзаҳалқәа аҩнусбарҭеи ақалақь ахадареи рҿы хаҵгылара рымаӡамкәа иаанхоит. Аҭагылазаашьа еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ақәа зкылсуа ахыбқәа, аӡы зҵоу аҩнқәа, аҵаларҭақәа рҿы лассы-лассы иҿыблаауа азеиԥштә фымца еихшарҭақәа, ақәоураан ашҭа аӡиас анықәсуа, уи закәу бзианы ирдыруеит Аҟәа ақалақь Гәыматәи амҩаду аҿы еивагылоу аҩнеихагылақәа хԥа руааԥсыра. Дара ирҳәоит, зегь реиҳа ауадаҩрақәа цәырызго акәны ишыҟоу арҭ аҩнқәа еицырзеиԥшу ашҭа аҭагылазаашьа. Аӡхыҵрақәа раан ӡиасҵас зҽышьҭыхны ииасуа аҩара аҩнаҵаҟа иахьыҵало анаҩсгьы ашҭа зегь ҭыӡәӡәааны иагоит. Ауааԥсыра рхатәы мчқәа рыла изныкымкәа иқәраԥсахьоу абӷанҷ лҵшәа амоуӡеит, ақәа шаалеилак уи аҩар еиҭаҭнагоит. Ижәбоит ҳҭагылазаашьа зеиԥшроу, амҩа акәзар уи амашьына дзааиуам, нас ҳаргьы ҳшьҭа ҳбыргцәоуп, скорый помощь абыржәы ааигәагьы, нас иаԥхьатәыс исоуит, сгәы бзиаӡамызт, абранӡаҵәҟьа изааиӡом амашьына. Ҳподвал уи зынӡа заҟантә ҳхатәы џьабаала аӡы ҵаҳгахьоузеи, ҳрыцқьахьоузеи, аха нас ара бизнесмен дук дынхозар, ԥара дук змоу шьоук ыҟазар, ак ҟарҵарын, аха нас зегьы-зегьы апенсиа зауеи, нас азарплатала иҟақәеи ҳауп инхо. Ҳәара аҭахума, ари аҭыԥ аҿы аус шырымоу акыр шықәса раԥхьа ишьҭарҵахьаз аҩар мҩангагақәа, аӡхыҵрақәа ирхырҟьаны еимаԥсахьеит ацрыҵ царҭақәагьы. Ԥшьеихагылак иҟоу арҭ аҩнқәа хԥа рҟынтә ҩба рхыб ақәа кылсуеит, хыхьтәи аихагылақәа рҿы инхо ирҳәоит, амш цәгьақәа раан ахыб ихалан аӡеизгагақәа шаҵадыргыло. Ишыҟоу жәбоит, значит, ара ҳара амч ҳамаӡам акы ҟаҳҵар ҳара ҳхала. Вот. Ҳацхраара ҟалозар убри ауп иаҳҭаху. Аҳәара ҟаҳҵоит аиҳабацәа. Ацхыраара ҳазыҟарҵар, абра ишыҟоу жәбоит, ауаа нхоит, значит, абыргцәагьы нхоит, аинвалидцәагьы нхоит, егьи абас ауп ишыҟоу. Араҟа иҟоу апроблемақәа рацәоуп, афымца цәаҳәақәеи аҩны аҵаларҭақәа рҿы ишьақәыргылоу азеиԥштә фымца еихшарҭақәеи. Ахархәараз ирзаԥҵәоу аамҭа ахьцахьоу иахҟьаны, алашара лассы-ласс ицәоит. Иара убасгьы аҩнқәа рыҵаҟа иҵоу аӡы иахҟьаны актәи аихагылақәа руадақәа рҭыӡқәа ацәаакыра рымоуп. Анхацәа иазгәарҭоит акырынтә арзаҳалқәа шырыҩхьоу, аха макьана урҭ хаҵгылара шырмоуц. Заҟантә домоуправлениахь арзаҳалқәа ҳаҩхьоузеи, афотосахьақәа ҳгахьеит, иҭыхны абра иҟаз зегьы-зегьы дҳарбахьеит, ирдыруеит. Ҳнеины ианраҳҳәалак, аиеи, иаҳдыруеит, аиеи, иаҳдыруеит, аха аԥара ҳарҭом, иҳамам, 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 аха аҩны еилаҳауеит. Убри аан арҭ аҩнқәа зҵазкуа аҩбатәи аҩнусбарҭа аиҳабы Алықьса Багаҭелиа иҳәеит, иҟоу апроблема атәы шидыруа, аҭагылазаашьа аиӷьтәразы аусурақәа шымҩаԥгахо. Аха урҭ рымҩаԥгара иақәхарџьтәу аԥара иазыԥҵәоу аасҭа акырынтә ишеиҳау. Иахьатәи аҭагылазаашьа аҩнқәа рҿы ицәгьоуп, ацхыраара рыҭатәуп, еилкаауп уа аӡхыҵра ашьҭахь даара ирацәаны аԥхасҭа рызнауит. Ус ҳақәгәыӷуеит, нас, ирыцхраап ҳәа, избанзар уажәы афинанс ҭагылазаашьа уиаҟара иҽеиӡам, аха рзаявлениақәа зегьы бықәаҳҵахьеит, Горстрой ацхыраара рырҭоит. Ҳаргьы ари ашықәсан ҳақәгәыӷуеит, ацхыраара раҳҭартә алашара афымца иаҵанакуа, иахьыҩнало аподъездқәа рҽеира, абри ашықәс азыҳәан афинанстә ҭагылазаашьа хәыҷык еиӷьхар. Гәыматәи амҩаду аҩбатәи, аԥшьбатәи, аабатәи аҩнеихагылақәа рынхацәа ракәзар, агәыӷра рымоуп ацхыраара рырҭоит ҳәа. Ашҭа аӡықәымло, насгьы уи еиҟаратәны ироур, дара ргәы иҭоуп ахәыҷқәа рыхәмарырҭа ҭыԥқәагьы рыҟаҵара. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Март 23 рзы аҳауагәаҭаҩцәа иазгәарҭоит рзанааҭтә мшы. 1950 шықәса рзы еидҵоу амилаҭқәа реиҿкаара ишьақәнаргылаз ақәҵарала, март 23 адунеи зегьтәи аҳауагәаҭаратә маҵзура иамшны иԥхьаӡоуп. Ишԥазгәарҭо ари амш ҳтәылаҿы? Аԥсны аҳәынҭқарратә аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьатә маҵзура иаҭааит ҳҭыхратә гәыԥ. Абжьааԥны еиԥш, иахьагьы араҟа досу иусқәа дырҿуп. Аӡәы ҳтәылаҿы иҟоу астанциақәа рҟынтә аинформациа еидикылоит, даҽаӡәых егьырҭ аҳауагәаҭаратә маҵзурақәа иаарыцҳауа гәеиҭоит. Анаҩс убырҭ зегьы анализ рзоурны, мчыбжьык ҳтәылаҿы амш зеиԥшрахо азгәаҭара шьақәыргылахоит. Лариса Ахба 10 шықәса ҵуеит амаҵзураҿы аус луеижьҭеи. Лара аналитикатә ҟәша дахагылоуп. Лусура атәы сааҭла аиҭаҳәара лылшоит. Аинтерес зҵоу акы акәны илыԥхьаӡоит. Иаҳҳәап, уажә ҳара ҳашьхақәа даара аҳауа аҭагылазаашьа анырра арҭоит, нас ладантәи иааиуа аԥхара, арҭ рызегь реиҿагылара егьырҭ аҳауа аҭагылазаашьақәа иреиԥшым ҟарҵоит. Убарҭ рызегьы азгәаҳҭоит ҳара абарҭ ахсаалақәа ҳанрыхәаԥшуа. Иахьынтәаауа, уа иахьынтәаауа аҭыԥаҿ иара ахьҿиаз ҟазшьақәас иамаз, изышьақәгылоу, ихьшәашәоума, иԥхоума, нас аашьа, уажә иаҳдыруеит, амшын алаҿы анаалак, уа хәыҷык аҟазшьа шаԥсахо, ҳара ҳҿы ианааиуа иԥсыҽхоит. Дара рҿы иамаз ахьҭа аманы ҳа ҳҿы изааиӡом. Убарҭқәа зегь гәаҳҭоит. Лариса аус ахьылуаз здыруа ауаа хәмаршақәа иларҳәоит, иахьа ишәзақәмыршәеит ҳәа. Аха уи лара дахгәаауам, аҳауагәаҭаратә маҵзура аусзуҩ илҳәоит амш аҭагылазаашьа аиқәыршәараҿы гхада ишыҟамло. Уаха ҳҳәаны шьымҭан иҟалазар, уи иақәшәеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Шьымҭан ҳҳәаны шьыбжьышьҭахь иалагазаргьы, уигьы иақәшәеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Аха нас ажәлар рзын, са сзынгьы уи, уаҩык иаҳасабала иақәшәеит ҳәа исыԥхьаӡом, избан акәзар, зегь акака, гәҭакык ҳамоуп. Аԥсны аҳәынҭқарра аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьатә маҵзура шәышықәса инареиҳаны иахыҵуеит, иуҳәар алшоит ҳтәылаҿы ижәытәӡатәиу ус хкны иҟоуп ҳәа. Аԥсны еснагь аҳауа аҭагылазаашьа азгәаҭаразы аинтерес зҵаз тәылан, иҳәоит иахьа амаҵзура иахагылоу Леуард Барцыц. Асовет аамҭазы араҟа аус руан 27 аҳауагәаҭаратә станциақәа. Кавказ зегьы аҿы иреиҳаӡоу аҳауагәаҭаратә маҵзура ҳтәылаҿы акәын иахьыҟаз. Ақыҭанхамҩаҿы урҭ рлагала дуун, есааира аԥсабара аҽеиҭанакуа ала еилукаар алшон аарыхра араҟа иаҳа изнаало аҵиаақәа. Аԥсшьацәа Аԥсныҟа иазаауа, иаҳа иҿиауа, насгьы ари амшын аҟәара мацара акәӡам, иара ашьхагьы иныҟәо иалагеит. Иахьа ҳара ҳабанӡазхәеи убри ашьха иныҟәо, амш зеиԥшрахо араҳәара, аԥсабара аҭагылазаашьа, ашәарҭа аҭагылазаашьа, убарҭ зегьы ыҟоу ҳабанӡазхәеи ҳара? Исҳәар сылшоит, иахьа уи зегьы нагӡаны аҭак ҳзыҟаҵом, избанда, иахьа имаҷӡоуп иара ашьхарахь иҳамоугьы астанциақәа, убас шьақәыргылатәу убарҭ ҳмаҷақәа ҳара ҳмашьына аҟәара мацара ала иауӡом. Иара амшын аҟәара анаҳҳәо, убрагьы иҵегьы еиҿкаатәуп амшын аҿы игәаҳҭо агәаҭарақәа, аӡы аҭагылазаашьа, аӡы еиҭашьа, аӡы аԥхашьа, нас иара аӡы иалоу ачымазарақәа. Амш аҭагылазаашьа зеиԥшрахо адагьы аҳауагәаҭаратә маҵзура имҩаԥнагараны иҟоу аусурақәа рацәоуп, аха уи ишақәнаго еиԥш аус ауртә аҭагылазаашьа амам. Иахьа ҳтәылаҿы аԥсабара аҽеиҭанакуа атәы адырра узҭо ԥшь-станциак роуп иҟоу, урҭгьы ишахәҭоу еиқәыршәам. Аԥсны агәаҭарақәа рымҩаԥгаразы иуникалтәу ҭыԥны ишыҟоу здыруа аҳауагәаҭаҩцәа амаҵзура инхарҭәааны алшарақәа ахьамам хьааргоит. Альбина Жьыԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлардыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа! Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауа ала, уаҵәы анырра анаҭоит аладантәи иааиуа аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Амш шәшьуеит, уахынла ишьыжьи маҷк ақәа леира алшоит, ҽынла еилгоит. Аҳаирқәыӷәӷәара амш иалагӡаны илаҟәхоит аҳауа ԥхарра уахынла 10 градус, ҽынла 18 градус рҟынӡа инаӡоит. Аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 90% ҟалоит, аԥша аласра хырхарҭа маншәалахоит, 5-8 метр. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 3 градуск, ҽынла 10 градуск рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 3 градус, ҽынла 9 градуск ыҟоуп. Лаҭа иахьаҵанакуа уахынла 4 градуск, ҽынла 11 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа Гал иахьаҵанакуа уахынла 8 градуск, ҽынла 16 градус ыҟоуп. Тҟәарчал уахынла 5 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа. Очамчыра уахынла 8 градуск, ҽынла 16 градус ыҟоуп. Гәылрыԥшь уахынла 8 градус, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа Гагра уахынла 9 градус, ҽынла 17 градус. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 8 градус, ҽынла 16 градус ыҟоуп, Гәдоуҭа уахынла 9 градус, ҽынла 17 градус. Афон Ҿыц уахынла 10 градус, ҽынла 18 градус ыҟоуп. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа ҳауа ԥхара уахынла 9 градус, ҽынла 17 градус ыҟоуп. Амшын аӡы аҟәандара акәзар, 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Ацәқәырԥара мчыдоуп, 25 сантиметр рҟынӡа инаӡоит. Ишаԥу еиԥш, аҵыхәтәан ажәлар разгәаҭарақәа. Март анҵәамҭаз лассы-лассы аҳауа ԥхара аҽаԥсахуазар, аԥша асуазар, маи мза хьшәашәарахоит. Шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.